Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pada malam hari ini kita pada membaca kitab khusus Mahauli daripada Datuk Kelampayan, yang mana pada bulan ini atau bulan Syawal ini adalah Haul Sidin, bulan Haul Sidin. Mudah-mudahan berkat kita mendengarkan manakib atau riwayat hidup daripada wali Allah Subhanahu wa taala ini, mudah-mudahan berkah rahmat Allah turun kepada kita sekalian. Disebutkan di sini kemudian daripada itu maka ini adalah sebahagian manakib atau riwayat hidup Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat dan mengampuni rekannya, amin amin ya rabbal alamin. Nah, di sini masuk doa mustajab, yaitu orang yang kita baca coba baca. Nah, biar enggak baca khusus di sini lah. Dan ada juga jadi orang yang mendengarkannya. Jadi sebenarnya dapat maksudnya, mudah-mudahan dapat doa musannif, yaitu Allah mengampuni segala dosa dan Allah meridhai daripada gawean kita ini. Nah, Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, beliau adalah seorang yang sangat alim, yang menguasai berbagai ilmu agama, yang sangat soleh, yang sangat bersifat wara, seorang ulama besar yang menghimpun antara ilmu zahir dan ilmu batin, seorang arif billah yang tenggelam di dalam mencintai Allah dan Rasulnya, seorang ulama yang sangat dimasyhurkan Allah di masanya dan di daerahnya, murid Tuan Syekh Muhammad Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dilahirkan pada malam Kamis. Adakah yang lahir malam Kamis di sini? Jam 3 dini hari di sini. Nah, jadi berasa hari Rabu ke Kamis berarti lah itulah. Nah, jam 3 sidin dilahirkan tanggal 15 Safar 1122 Hijriah, bertepatan dengan 19 Maret 1710 Masehi. Kita 2000 berapa dah? 2025. Lawas mana sudah 1710 Masehi lah ke 2025. Lawas sudah. Dari seorang ayah yang soleh bernama Abdullah dan ibunya yang solehah bernama Siti Aminah. Nah, di sini nih coba pian itihi kada beristilah bahasa kita. Abah Sidin nama Abdullah, Mama Sidin namanya Siti Aminah. Bahari hari Rasulullah daisi kuitan nama Abah Sidin siapa? Abdullah. Nama Mama Sidin Aminah. Nah, lahirlah pada saat dahulu bernama Muhammad lah. Nah, lalu pada masa pulang terus masa ada pulang seorang laki-laki bernama Abdullah, lalu perempuannya bernama Aminah, lahir Muhammad juga, tapi Muhammad Arsyad. Iya, bahasa kita digelar dengan Datuk Kelampayan. Nah, jadi penting ngaran ini. Makanya mun kawa memberi ngaran itu ada keturutannya. Ada asal nama Inggris kah wah ini lah. Nah, bahasa macam-macam wah ini ngalih, dibaca aja ngalih. Lah dituruti nang Korea itu Inggris dituruti
Orang dituruti itu napa nama-nama wali Allah supaya napa? Supaya anak ini nah seumur hidupnya itu dapat doa poitannya yang mana setiap dikiau namanya sama mendoakan mudah-mudahan gawiannya kayak nama nang kita turuti tadi. Ini bagusnya nama lah. Ini secara kebetulan bahasa kita itu ada nama Abdullah, kuitannya biniannya adalah Aminah, lahir yaitu Muhammad Arsyad atau digelar dengan Datu Kelampayan di desa Lugabang, Beliau merupakan anak yang baik, soleh dan pekerti ukur dan ditakuni ya Sultan nih lukisan apa ini lah kekanakan umur 5 tahun aja ya tadi Datuk Kelampayan. Lalu dari situ Sultan Banjarbahari tertarik supaya ini mengangkat anak bahasa kita dididik di kerajaan bahasa kita di daerah Kesultanan Banjar situ. Lalu diangkatlah anak bahasa kita dididik Datuk Kelampayan itu. Bahkan Bahari, bila kita tarik lagi kisah-kisah guru Bahari inilah tanda-tanda Datuk Kelampayan ini lain pada nang lain tuh ketika Mama Sidin mengandung doh Siti Aminah nih mengandung lah Datuk Siti Aminah nih mengandung. Sekalinya bermimpi bahasa kita tuh memimpi bulan purnama itu bahasa kita masuk bercurat bahasa kita ke nih kandungan nang mana di dalam kandungan ini iya dikandung Syekh Muhammad Arsyad itu tanda-tanda sudah lah. Makanya bahasa kita kekanakan tuh pintar kelihatan sudah dari halusnya bahasa kita. Makanya biar kekanakan tuh bila akalnya panjang lagi halus jangan disasangiti, lihat aja tuh kaina ganalnya pintar. Tinggal kita aja lagi nang bahasa kita tuh mengarahkan lagi kayak apa ini supaya jangan terberusuk sebagai ahli dunia. Allah berikan inya sudah nih bahasa kita lagi halus nih kawan bahasa kita nih jadi ada nak lihat video lah. Ribu sebuting aja. Dua ini berapa aja nya? Dua ini 8.000 berarti. Nang sebuting aja lu nukar aja 2.000 aja diunjuknya ini bentar kalau mulai. Padahal harga sebutingnya 4.000. Cuma dihitung 3 tadi karena 2 dilainakannya 8.000 jadinya dianggapnya sebutingnya ini 2.000 aja lagi sisanya. Padahal bonus saja kisahnya dimurahi ini lah. Tapi karena pintar tadi meskipun memintari lah. Nah ini dijaga kekanakan ini. Makanya Bian bila melihat kekanakan itu gerak-geriknya sudah pintarnya akal ini. Kuitan bahasa kita tuh hendak kalah akal kuitan sudah dijagai bujur-bujur anak tuh ini. Dididik bujur-bujur supaya ganalnya kita arahkan kepintarannya itu kepada akhirat, kepada supaya berisi terutama agamanya kuat. Nah, karena nyaman dia mengingat sudah ada kepintaran yang lebih diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada anak tersebut. Nah, lalu pulang. Dididik Sidin lalu menjadikanlah sebagian anak angkat sebagai anak angkat dan sangat menyayanginya. Wujud rasa sayang Sultan ini adalah diberangkatkan beliau dengan biaya kerajaan ke tanah suci Mekah pada usia sekitar 30 tahun untuk memperluas ilmu. Sebelum berangkat, beliau terlebih dahulu dinikahkan oleh Sultan dengan seorang perempuan yang solehah
warga istana bernama Bajut. Nah, jadi bahasa kita itu Datu Bajut ini kada sembarang binian juga. Amun sudah pilihan dari tukang itu ya berarti luar biasa. Kepintarannya sudah luar biasa tuh Pak. Karena dilihatkan dasarnya siapa tadi orang istimewa yaitu kada sembarang pilih itu kesultanan. Nah, kawin presiden umur kada salah 29 atau 30 di data. Kalau kawin itu betianan bahasa kita tuh tianannya tuh umur bahasa anom betianan kada salah 2 bulan sampai berapa bulan lah sekalinya. Datu Kelampayan ini berisi kehendak itu apa? Memperluas ilmu agama. Kemana? Ke kota suci Mekah. Nah, bahasa kita bapak ada lawan ini nah ada diberikan Allah nih kehendak ilmu ke Mekah sana. Nah, lalu berijinai padahal nang bini ini biar dalam kandungan ini bahasa mengandung bahasa kita betianan bahasa kita betianan anum pulang cuma karena alimnya nang bini ini juga termasuk beisi jasa besar juga gasan kita sebutan bahasa kita tuh cakap bini itu pada ini jangan sampai bentulah. Nah apa nih halus mana dalam parut nih jangan bentulah jaka sidin itu nah menyangiti bahasa kita menegah Datu Kelampayan itu tulak ke Mekah sana. Mungkin kita di sini nih masih banyak nangkadan ilmu. Karena apa? Rata-rata ilmu agama itu tersebar karena jeripayah Datu Kelampayan khususnya kita di Kalimantan ini. Karena itu data apa bahasa jasa nangganal diulah oleh Datu Bajut ini karena mengizinakan daripada Datu Kelampayan untuk menuntut ilmu ke Mekah sana. Tulak sidin nangaran bahari kada ada HP ya. Wah ini hanya sampai Jakarta berteleponan sudah. Iya kah? Mun kawa di pesawat tuh jangan ada jaringan berteleponan lah. Cuma bahari amun sudah tulak itu kada bahasa kita itu sudah diikhlasakan bujur mambobulik alhamdulillah bahasa kita lah. Nah amun tulak kada bubulikan dianggap sudah meninggal atau sudah kada harapan bubulik lagi sudah karena kada kawan ngontek kada kawan. Nah mun wah ini nyaman aja biarlah nak buka kemana ada aja infonya bahasa kita tuh buzernya macam-macam. Pian hendak kabur kemana kah dapat aja lah namu bini pulang kah kabur kemana-mana tahu kena bini kan di sini aja kena ada nama madahi di sini sidin aja dagangi ke sana lah. Nah karena apa? Karena bahasa kita itu wajah ini musimnya teknologi sudah coba bahari itu bahaji aja berapa bulan aja lah tulak ke sana belum buitnya lagi. Nah sampai bahasa kita itu sidin menuntut ilmu itu sampai umur selama 35 tahun hanyar kawin kayak pengantin hanyar pun kita lah mau hanyarnya kawin aku aja enakin menuntut ilmu yang masih ramian ya iya kah lalu hendak menuntut ilmu pun kita tuh lah dikakainakan gini dahulu bahasa kita kainah aja gini nyaman masih iya kah. Nah tapi sidin gak ada karena ilmu sidin tulak bahkan kada satu umat 35 tahun sampai nang anak di dalam kandungan sidin itu tuh lahir itu ya bernama Syarifah ngarannya dinamai lah. Lalu lahir sampai bujang umurnya. Nah di sini ada ilmu udasan kita karena bujang sudah ada wali hakim bahasa kita keluarga sepakat karena nih Datu Kelampayan ini kada ada habarnya abahnya nang wabinian ini kada ada habarnya bulik nih sudah berumur bahasa kita anak biniannya sudah bujang kada ada habarnya jaka kita
kawinakan bahasa kita tuh boleh aja ini karena kuitannya ada habarnya. Cuma misalnya ada aja kuitannya, maka wajib meminta izin dengan kuitannya lah ketika perempuan anak kawin tadi. Nah, lalu kita dengan yang namanya Usman. Usman ini maaflah, Usman ini anak raja itu memiliki anak mungkinlah bahasa kita itu nih kerajaan memilihakan laki gasan ini nah enang saripah ini sebelah lakian mungkin pasti orangnya alim juga pasti sudah orangnya ini bahasa itu sepupu juga sepupu tuh napa sama rentetannya bahasa kita nasabnya itu kayak apa kayak Syekh harus ketelampaian Al-Banjari lalu pulang dikawinakan sekalinya bahasa kita itu nangaran sidin sibuklah di Mekah sana nuntut ilmu baisi sahabat kalau aja lah diantaranya Abdullah Bugis ya sahabat sidin diantara sahabat sidin nang empat nih ketiga sahabat sidin itu sabaratan mengetahui bahwa asalnya kawan ini nih baisi anak beginian asing-asingnya menampahi kita tuh kena anak pian lawan ulun aja lah nikah lah ya lah bahasa kita ditambahi kawan sidin datuk kelampayan ini karena kawan sidin ini alimnya luar biasa bahasa kita itu mumpung nih ada alim orangnya lah makanya aku kawinakan aja bahasa kita dengan sahabat aku nang alim aja gitu. Di antara ketiga ini sidin dapat isyarat dikawinakanlah dengan Syekh Abdullah Bugis. Lalu dikawinakan dia di situ. Sah aja nikahnya, itu ngarannya melalui wali mujibir ngarannya. Asli abahnya. Sedangkan di kampung tadi dikawinakan lawan Usman tadi itu melalui wali hakim. Pas bulik, ini jadi masalah pas bulik aja. Pas boleh ke kampung Datuk Kelampayan ini ke bekuntikan apa-apa sudah tahunya nih membawa menantu nih pacangan sudah laki anak nih lah sekali boleh ke kampung sekalinya anak sidin sudah dikawinakan orang melalui wali hakim dengan seorang laki-laki bernama Usman namanya sidin kada sangit kada sah keduanya pernikahan tapi babinian kada boleh berisi dua laki lo ya ada babinian belum jarang ampihan lawan laki seikung kawin pulang sih kada sah kawinnya karena babinian itu kada boleh berisi dua laki lah pun lakian bang yang boleh empat empat harus adil itu syaratnya lah pun kada adil rusak gitu nafsu benar yang enggak adil lah. Nah, fa in ta'dilu di dalam Al-Qur'an itu jikalau engkau adil, kalau adil ayuha menambahi. Tapi misalnya kada adil jangan coba-coba hendak menambahi. Nah, itu lah. Lalu pulang singkat kisah karena sidin ini ahli falak bahasa kita. Ahli dalam menghitung-hitung ya. Dihitunglah antara pernikahan Usman melalui wali hakim ini dengan pernikahan sidin menikahkan secara wali mujibir dengan kawan sidin si Abdullah Bugis ini dihitung wayah apa sekalinya bahasa kita tuh setelah dihitung sidin bedanya itu kan kada salah aja guru bahaya 2 jam aja pernikahan itu maaf ya lah kan tadahulu siapa? Tadahulu sidin menikahkan dengan sahabat sidin Abdullah Bugis tadi. Padahal nang bahari lawan wali hakim yang namanya Usman tadi itu sudah bahasa kita ruhui rahayu bahasa kita. Ruhui rahayu itu sudah nih akrab berdua, sudah bahasa kita itu batianan jua nih saripah beranak yang ngarannya Datuk Muhammad As'ad ngarannya. Nah, As'ad ini kuburannya tuh Pediano di Kelampayan. Nah, anak yang jarahi di situ itu Datuk Muhammad As'ad ngarannya lah. Nah, ya aja guru lah
karena itu para paranah pacucuan baje pacucuan pasidin bulik kekelampaian itu betakun aja kubur Datu As'ad di mana tuh tahuan aja orang lah. Nah, baca Fatihah 4 barang situ. Nah, lalu pulang dari Datu Muhammad As'ad ini pulang lahirlah nang Belima aja. Ya Belima Tanggarong, Ujung Pandaran, Balimau, Taniran, lawan Pagetan. Suah lah pian jarah lah kalimanya dia lah. Nah jauh-jauh pian. Nah satu di Tanggarong tuh Kaltim situ. Kaltim ulun suah sekali lah dengan almarhum abah ke sana. Nah lawan Mintuhayu bahari lah. Nah ke sana jarah di situ nama sidin Abu Tolhah. Nah Datu Abu Tolhah Tanggarong namanya lah. Ya mudahan ada rezeki pian jarah ke situ apa lah babis kah pesawat kah ada aja lah saya jangan bisa pindah lawasanya sampai nah babis mulai banjir lapah bang lah biasa kita tuh berapa jam hanya sampai ke Kaltim situ lalu pulang cuma pun benazar juga lah kalimanya nih lawas hanya tuntung karena napa habis ke Tanggarong bahasa kita lah nih pulang ke Abu Hamid Ujung Pandaran pulang cuh benar lah mulai Kaltim ke ujung Kaltim situ Kaltim ke ujung Kaltim. Nah habis itu pulang ke Datu Lamak Datu Arsyad nama sidin yaitu di Pagetan di pantai. Kemudian ini bahasa kita sambil ke pantai sambil jarah lah. Nah kau aja nih. Nah habis itu pulang hanya ke Bali Belimau. Nah hanya bahasa kita ke Taniran Balimau lan Taniran buparakan aja sedangkan tiga ini jauh benar bahasa kita di Ujung Pandaran Tanggarong lawan Pagetan. Nah sambil-sambil pian bahasa kita misalnya setahun sekali itu lah jarahan tahun ini misalnya ke Ujung Pandaran tahun karena diberi Allah nih kenapa umur ke Pagetan misalnya tahun kainanya pulang ke mana ke Tanggarong amun ibarat Bali ke Bali tadi Bali mau tadi tahun ke Taniran kau aja misalnya pian kenal haul di Taniran atau nang Selajur Bulik bahasa kita orang danau sini misalnya orang mana Sungai Luang banyak lah. Nah Selajur Bulik misalnya kau aja atau disinggahi cuma mun ke Ujung Pandaran Tanggarong lawan Pagetan itu harus beristilah aja. Nah alhamdulillah kalimanya lah bahasa kita tuh sudah merasai cina. Jadi bahasa kita mun kawa karena napa dari Datu As'ad tadi itu kan banyak ilmu Datu Kelampaian gitu. Nah lalu menurunkan kalima orang nih aja pulang 5 anak sidin tadi nang wali-wali sebertani nih itu turun menurun bahasa kita sampai ulama-ulama nang di sini turunan Tanggarong turunan apa turunan dari Pagetan turunan Taniran segala turunan dari Datu Ahmad Balimau itu seberataan ilmunya datang dari Datu Kelampaian serta mudahan kewajaran seberataan lah mengambil berkah daripada orang alim atau wali Allah Subhanahu wa taala.
Isa sudah lah, dikit lagi lah. Lalu ulang nang patut kita acungi jempol bahasa kita. Datu kalampayan ketika sidin tulang menuntut ilmu itu umur 30 tahun. 30 tahun menuntut ilmu ke Mekah. Selama berapa? Kurang lebih 34 sampai 35 tahun. Berarti napa umur 30 tambah 34 35 berapa? 64 atau 65 ya lah. Jelas. Nah, jadi bahasa kita sampai umur 65 sidin itu masih menuntut ilmu di sana. Hanya bulik ke sini. Nah, lalu pulang di karangnya kitab nang masyhur Sabilal Muhtadin ya lah. Makanya banyak masjid mengambil fadilah nama Sabilal Muhtadin itulah. Ya Masjid Paldua, Masjid Banjar ya lah. Masjid tuh Anggana atau di Banjarmasin Sabilal Muhtadin jauh lah. Nah, itu mengambil daripada ngaran kitab yang dikarang oleh Datuk Kalampayan. Sidin ini mengarang kitab pada umur 71 tahun. Ayo, berapa tahun mengarang kitab Sabilal itu? Selama 2 tahun sampai Sidin umur 73 tahun. Ayo, kita umur segitu lah. Melihat aja kali ulun lah. Baca Quran aja sama nah, bahasa kita sudah bahari umur saya itu wajah Jepang sidin lah meninggal dunia itu umur 105 Hijriah sedangkan 103 Masehi lah. Nah, panjang umur sidin lah. Nah, umur 70-an masih mengarang kitab bahasa kita ini tuh apa? Sabilal Muhtadin. Iya, bahkan jadi guru lah. Sabilal Muhtadin yang asli tulisan sidin masih ada di dalam pagar situ. Dalam pagar mana aja dalam pagar aja lah. Lain kampung dalam pagar situ. Nah, di Martapura situ nah ada masih tulisan sidin. Saking cerdasnya Datuk Kalampayan itu setiap lembaran ini ada kesalahan bahasa kita tulisan. Bahasa kita itu jaka kita tuh lah disuruh mengarang pakai tulisan seorang nih lah. Kayaknya salambar mun di awal-awal salah kau aja mengganti bahasa ya Allah. Bila sudah hibak nih tulisan parak di lembar selainnya di hujung ini salah pasti kita mau ulang salambar menulis ya curit hak ya ganti hak atau diapai ditutup kah ini kada bahasa kita seberataan tulisan sidin itu bagus kada ada nambah coret-coretnya. Lalu kenapa bahasa kita dicetaklah bahasa kita oleh percetakan yang dibagi supaya abadi bahasa kita itu kenapa nih karangan sidin itu nah kada hilang bahasa kita. Nah, ada masih yang aslinya jar di dalam pagarnya itu. Nah, dari kisah ini kita dapat kesimpulan bahasa kita seapa umur kita mun kawa sampai akhir daripada hayat kita nih kita niatakan untuk menuntut ilmu lah. Dari malam ini pian berniat mudah-mudahan ulun sampai niatan akhir hayat ulun menuntut ilmu agama karena ada dalam hadis Rasulullah siapa yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu maka digolongkan jihad fisabilillah orang tersebut atau mati syahid lah. Nah, bahkan ada hadis utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi ya lah. Nah, tuntutlah ilmu dari buayan sampai liang lahat. Nah, dari hadis ini makanya ada talqin tuh Ustaz. Talqin. Talqin itu bahasa mati. Udah masuk lagi apa yuk melajari orang mati ini. Tapi hadis Rasulullah utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari buayan. Buayan itu dari sudah batianan nih. Makanya pebinian itu bila batianan itu sudah nih bahasa membaiki gawian supaya nang di dalam parut nih tabiat kebaikannya itu nah pas lahir itu bahasa kita ada kebaikan sudah pada baik nang dilahirkan
Makanya sampai mulai betianan itu sudah bahasa kita itu rancaki, datang ke majelis ilmu, bahasa kita dibiasakan mendengarkan Al-Quran yang baik-baik itu bukan dari lahir, kada dari dalam nih kandungan atau pas betianan sudah diajari kebaikan baik tersebut. Sampai apa? Sampai ngeliang lahat tadi, pas sudah diletakkan di dalam lahat tetap dilajari bahasa kita. Nah, bila ada datang dua malaikat, ya Allah ditalkin itu, maka jawab dengan lisan yang fasih, ya ditalkin itu. Kenapa? Allahu Rabbi, ya Allah adalah Tuhanku, wa Muhammadun Nabi, dan Muhammad itu adalah nabiku, wa Islamu dini, Islam itu adalah nama agamaku, ya. Nah, itu seberataan tarbiyah bahasa kita tuh belajar dalilnya nama hadis Nabi tadi, menuntut ilmu sampai napa, sampai lahat bahasa kita. Hanya pian jangan kada-kada bila meninggal berpasan, jangan kada-kada akulah kayaknya ditalkinakan tuh terus meninggal lah, ini kada apalagi wahaboy kan macam-macam lah ini, padahal ada aja dalilnya masing-masing gitu. Nah mempercayai kayak ini ada dalilnya ya. Cuma kita nang sudah runtutan dari atas peguruan itu ada talqin. Nah karena ini nalkinakan aku gina lah. Nah ini papasan pada dulu karena kakanakan ini bahan kada tahu apa-apa bian lah, tahu apa-apa, asal mengubur aja sudah nang di hati akannya apa warisannya wah ini. Ada tahu lagi bahasa kita nih kayak apa, kuitan nih selamat ke dalam kubur nih lah. Nah kada tahu lagi sudah nang dirabut bahasa gitu belum dikubur sudah menjadi warisan saja. Nah ini mudahan kada terjadi pada diri kita nang lain lah. Nah bahilah itu menurut Imam Abu Hanifah bahasa kita dibolehkan aja. Bahasa kita itu kita menabus daripada sembahyang nang tertinggal, puasa nang tertinggal, jihar, bahasa kita macam-macam itu keliling bahasa kita. Ini menggawa juga digawi juga lah. Bahasa kita kasarnya tuh coba-cobaan, tapi ada dalilnya lah. Nah bahasa kita tuh daripada nih harta ampun kuitan juga nih banyak digunakan, bahasa kita bolehkan gasan kuitan juga lah. Nah bahasa kita dihilahi lah, barangnya biasa berhilah itu ber-11 kurangnya 11 bahasa kita, atau ulun aja lah kuitan ulun misalnya berapa tahun tuh 10 tahun lebih aja meninggal dunia aja. Bolehlah dihilahi wah ini aja. Hanya tahu ulun ilmunya boleh aja. Kiawi siapa grupnya banyak jadi pelengkap nih orangnya lah. Bari 5 juta seorang ustadznya. Ya Allah, akun benar. Iya kah? Nah, ada juga kalau 5 juta aja lah. Sarapian. Kalau sedang dibebankan lah. Nah bahasa kita berapakah? Nah asal ada dihilahkan bahasa kita. Jangan 10.000 sidin dari kiring situ tulang sebarang ini saya 10.000 seorang. Itu kan banyak ustaz aja besar 11 aja 110.000 kalau ada. Nah itu bahari dihilah juga di kampung sana ulun lah. Nah dan sidin jiwa nang bahasa kita membolehkan kadang mengharamakan dengan bahilahnya itu. Ya ada aja ustadznya di Palangkan ini nang bahasa kita itu kenapa mengharamakan kada boleh jadilah itu cuma-cuma aja buang duit bener aja lah. Nah bahasa kita itu ada imam nang membolehkan kita gawi kalau kita bujur nampun imam ini nih ya kalau pun kada bujur jadi sedekah biasa jangan baik jadinya kan. Nah tapi pun bujur ada dalilnya jelas-jelas.
Nah, itu sebagai penebus dosa seberataan kesan si mayit ini. Nah, jadi siapa aja misalnya anak bahilah, ada grupnya di Balangkawin. Cuma ulun bahasa kita tuh ulun kawai cuma kada napa kada memimpin bahasa kita umpat kayak itu aja. Nah, surung biasa lah, surung anu tuh nah cuma mengetuai itu biasanya ada anunya lembarannya tuh ya antara dua pian pengurusai biasanya di napa pendawai tadi tahu sebarangnya ada jangan bisa lah Guru Abdul Rahman ya juga lah biasanya tuh ada bahasa amasnya lah. Nah amasnya Guru Abdul Rahman tuh biasa sidin kan karena pengamasan keluarga nih membawakan amas biasanya sidin supaya tuan rumah ini bahasa kita itu dipinjami aja lagi langsung bahasa kita kada bacarian amas lagi tenang. Nah itu adalah bahasa kita jangan pian bacari ustad nang kada membolehkan bahasa kita sudah hendak nih lah. Nah kayaknya terpandiri ustad nang pina apalagi wahabi lah berdan itu aja usah jegin bian aja baik bahasa ada kalau ulun jegin kan usah aja. Nah ini salah aja nah kayak inilah. Nah ada aja gawian orang bahari nang kayak gitu lagi orang bahari itu ya kayak kita tuh gawian lah sembahyang hadiah dosen keluarga meninggal dunia makanya pian ingatlah hari-hari itu bahagiah itu tuh tugasan sembahyang hadiah dinamai biasanya bahasa kita itu mengirimi dengan keluarga yang sudah meninggal dunia itu tanda kita berterima kasih bahasanya sidin baik benar bahari lawan aku nih kawas yang ini barang ulun nah jangan kada ingat bahasa kita dengan jadi payah orang-orang bahari. Nah mungkin itu aja dulu lah masalah manakib sedikit tadi mudah kita dapat keberkahan di dalam